Пятигорскы райдыдта фӕсивӕдон форум «Машук». Алы делегаци дӕр равӕрдта йӕ стенд. Фыццаг фӕлтӕры Цӕгат Ирыстонӕй форуммӕ арӕзт 30 адӕймаджы. Равдисдзысты фараст проекты. Уазджыты хсӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм не рмӕджы. Машук архайджытӕ алы сахат дӕр цӕуылдӕр хӕст сты: аходӕн, зарядкӕ, лекцитӕ ӕмӕ тренингтӕ. Боны кӕрон консультацитӕ специалисттимӕ. Сӕйрагдӕр ам у форум кӕй байгом, уый. Машук бабӕрӕг кодтой ахсджиаг уазджытӕ. Се хсӕн национ хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Анна Котова, Россия страна возможностей некоммерцион организацийы директоры хӕдивӕг Антон Сериков ӕмӕ республикӕты сӕргълӕуджытӕ. Форум бабӕрӕг кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло дӕр. Любая форумная компания собирает неравнодушную молодежь, активную молодежь, ту молодежь, которая хочет что-то сделать. И в отличие вот от нас, к примеру, сегодня молодежь, она же такая продвинутая, креативная. Да? И вот то, что даже мы здесь на форуме сейчас посмотрели, казалось бы, незаметные, не, незаметные, необыденные вещи такие. А тут, смотрите, людей это, молодежь это интересует, и люди это поддерживают. Начиная, скажем так, по всем направлениям. Так вот, на форумах рождаются сумасшедшие идеи и мысли, на первый взгляд сумасшедшие идеи и мысли, которые потом выстреливают. То, чего не хватает иногда нам всем. Почему? Потому что мы все-таки привыкли к определенным стандартам. Мы очень огромная страна, и чем больше мы лучше будем знать друг друга, чем больше мы будем знать свою ментальность, свою страну, тем нам проще будет дальше работать и с друг другом выстраивать огромное счастливое будущее нашей страны. Вот чего мы все ожидаем от Машука, и всегда эта задача будет за ним сохраняться. Алы делегацийӕн дӕр ис йӕхи кӕрт. Нывгӕнджыты ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстытӕ конд сты гипс, керамикӕ ӕмӕ хъӕдӕй. Уазджыты семӕ зонгӕ кӕнынц цымыдис кӕнгӕйӕ. Многочажную, который имеет свой ритуальный смысл в Осетинском доме. На стене мы можем видеть первый выпуск газеты осетинского народа «Рождена» 1923 года. А также мы видим предметы. Я вижу Ленин сразу на первой странице. Да. Также здесь мы видим предметы посуды и было, чем пользовались наши предки. И до сих пор какие-то осетины в горных селениях пользуются этими вещами. И наш фынг трехногий, который, за которым сидят и молятся наши старшие. Фыццаг фӕлтӕры Цӕгат Ирыстонӕй ацыд 30 адӕймаджы равдисдзысты фараст проекты. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы социалон проекттӕм, зӕгъӕм, «Цифронавтика». Я приехал с проектом «Цифронавтика». Вот. Цель его заключается в том, чтобы помочь людям с ограниченными возможностями, а также членам их семей и 20 волонтерам-тьюторам в освоении навыков пользования цифровыми сервисами и цифровыми технологиями для людей с ОВЗ. То есть они вообще сейчас не знают о том, что есть ли какие-то возможности, чтобы они могли использовать эти, ну, современные цифровые сервисы, такие как госуслуги, телемедицина и прочие. Уымӕй уӕлдай бацӕттӕ кодтой республикӕйы туризмы райрӕзтимӕ баст проекттӕ. Алания рядом уазджыты зонгӕ кӕны Ирыстонимӕ интерактивон хуызы. Смартфоныл дыууӕ кликы ӕмӕ бӕстондӕр базонӕн ис историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты тыххӕй. Программӕ кусы ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Для меня было важным тот факт, что туристы, которые приезжают к нам в республику, они не могут получить точную информацию о каком-либо заведении, о каком-либо здании, о памятниках, о личностях. Поэтому благодаря сайту, который мы создадим, любой желающий сможет узнать историю. Это все будет у нас в виде фото и видео аудиогидов. Это все будет вестись на русском, на осетинском и на английском языке. Ацы аз форум рахызт федералон ӕмвӕзадмӕ 2012-ӕм Уӕрӕсейы у культурон бынты аз. 500 адӕймаджы алы субъектӕй равӕрдзысты сӕ проекттӕ патриотизм, бархиондзинад ӕмӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон хъӕппӕристы номинациты. Абон делегаци йӕхи цӕттӕ кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды бонмӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕдӕгты Сабина, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.